ХӀун зулам хилла ду хьажал, вайгара маршалла ду берашкара массаьрга. Дала мукъ лахь. Ас маршалла ду вайгара. Так, четвёртый. Якъуб-Хьаьжа. Якъуб-Хьаьжа бара иза. Церан ваша хӀун хилла хьажа? Чу ца вуьтча, чу ма хӀотталахь, бах? Къамел да. Я, я. Ваша чу ша дӀаваьлла. Ваьлла, бах. Бомбаш ца дийна. Цигахь баган вистина вацара? Вара. Дала гечдойла царна. А? Килограмм. Юсуп, хьалха вай? Дош ду, Руслан? Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Муса. О. Ассаламу алейкум. Ну. Алло. А? Байрах, вай он, спешку, он дагайка. Байрах. Еле вай охти хӀунца дӀаязъян йолуш Делан цӀе. Ер бу аса бийсан байрах. ЧӀогӀа символически хӀума. А? Е цхьана йоӀа шен йовлакх делла суна иштта. Байрах лохуш ву со. Шен йоӀа шен йовлакх хьа а даьккхина, делла ю. Оцу ер байракх бара шен. Шиммине нах кийча буй хатта машен чу яйта аьлла. Символически хӀума ду я. Ца бехке байракх бара. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Селхана къурбейтина шуна масайтта нах бара. Баммути чӀогӀа этта. Ассиновке. Синовский аьлла, Ассиновский. Ассиновский. Иза меттера кхочу, иза метте чӀогӀа тӀом бина. Паланчойский. Да? Хьан вохучу 26 вин, полностью герз хьадаьккхина. Западное направление, да? Юго-западное направление. Руслан, Ӏаьржа байракх хӀун аьлла дагадеана хьуна? Иза хӀун аьлла дагадеана хьуна аьлча, суна, ди боккхуш, вай ди боккхуш, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар айина ю-кх. ГӀазот байракх ю-кх Ӏаьржа байракх. Оцу кино чохь ю моьтту, айбина йохуш Ӏаьржа байракх. Сан кинога ца Ӏаьржина. Цигара хьан эцна. Ца аьтту хир бацара те, аьлла? Сан даго хьан хьайогӀу сайла сан. Иза айи йиш йира. Делан цӀе ю цу тӀе вай язъеш ерг, дай. Берзалой ирча езаш ю, пачхьалкхан герб хила езаш ю, пачхьалкх хила езаш ю, Делан цӀе уггар лакхара. Цунах вай тӀом беш метте дуй, тӀом беш метте Ӏаьржа байракх Делан цӀе йолуш, айбан безаш. ТӀом дӀа ма беллина, я тӀом боцуш метте шен пачхьалкхан байракх хила езаш. Иштта ло суна. Шамсуди-Хьаьжаца, Фатхьица, бусулба нахаца дага а ваьлла дуй. Иштта ма ду. Дела, Дела мо. Нормально, ду хӀунда цунах къамел дан хьан воху? Нормально. Ахмадат, нормально, шийна. Цхьа меттиг дӀакъовла аьлла. Цхьа дӀакъовла нах. ХӀунда хӀума кхайдина дӀадолуш ду? Шамсуди. Шен хӀума кхайдина, шен мели ас. Шен ду хӀума, шен ас мала. Хьасан. Иштта хӀума ду-кх, Сайд-Хьасан. Шен мели? Хьан волан сан шен. Ас кхаьлла хӀума, кхаьлла, Руслан. Хьан вол ботуш. Машен хьан чу йолу? Хьан вол, вол. Первый выстрел на передовой, это, блядь, молодцы. Тасичи вода, я вало, сюда. Дасичи вода генни валурс, да корма сена лаца къопа. Ген давелчи. Дезо кхай, мисал оцу адам вала. Ош деша деза. Кхуза са кхочуш, массо а Ӏуьйгам кхечира со боху. О, команде тӀаьхьара кхечу, ну, хан вуй. ТӀаьхьара команде кхечу. Ну, стона, Шамиль команда сильнее, ё. Я, я. Дохту шин, дуй? Да, да, тобой. Да, да, тобой. Ай. Йо. Ай. Чай, чай дуццун, чай хьадал. Комендант стола ву. Комендант стола ву, бахьа. Сайдас. Дёхш. Ассалам. Ва алейкум салам. Далла табой. Хорошо. Окей. Вуда. Так, Гилаев Руслан ву хьалха воьдуш верг. Гилаевский спецназ. Велик заход дали снять. Меттиг хилла соьга сигнал толаш. Да, великие дни. Великих дней.